Fruts, volêso preparâ cun me un bilietut cu la forme di cjamese e di gjachete pe fieste dal papà, cun dentri une dediche? Us coventin robis une vore semplicis. Un lapis, cartoncins colorâts, fuarpis cu la ponte tarondade, cole, doi botons piçui pe cjamese, doi botons grancj pe gjachete. Fasìn il bilietut a forme di gjachete. Cjolêt un cartoncin formât A3 di un colôr scûr pe gjachete. Pleait lis estremitâts bande il mieç in maniere che si svicinin. Pleait un pôc lis pleis dal cartoncin a forme di gjachete, par che si viodi la cjamese sot e la golarine. Cussì. Tacait cu la cole doi botons su la gjachete, di une bande sole, par podê vierzi il bilietut e scrivi la dediche. Fasìn cumò il bilietut a forme di cjamese. Cjolêt un sfuei che al vedi la stesse misure dal di dentri dal bilietut a forme di gjachete. Contait 3 centimetris partint dal alt. Fasêt doi tais in orizontâl e pleait viers l'interni lis estremitâts bande il bas, cussì al somee al cuel di une cjamese. Cuntun cartoncin fasêt une golarine e tacaitele tal mieç de cjamese. Cussì. Metêt un botonut a man drete e a man çampe dal cuel de cjamese. Metêt il cartoncin cjamese dentri di chel a forme di gjachete e scrivêt su la cjamese e sot de golarine une biele dediche pal vuestri papà. Tancj auguris a ducj i papâs!